Nuit 10e. Trinité. Désireux que j'étais d'un songe bien morose, j'avais pris, l'autre soir, une assez forte dose d'opium. Et d'abord, je vis un tournoiement de grandes masses d'ombre, un bizarre ondoiement de nuages moirés fantasmagoriques, de profils infernaux, de cadres phosphoriques. Puis, tout ce vague sein d'inerte vision s'abîma dans le vide en muet tourbillon. De ce chaos naquit le drame de mon rêve. Dans un bois de l'Asie, au versant de la grève, d'un fleuve dont le cours s'allongeait indolent, je m'aventurai seul, rêveur et somnolent. Un beau vieillard marcha droit à moi. Son costume était large et soyeux, comme c'est la coutume chez les orientaux. Son front, dans sa hauteur, déployait un éclat sombre et divinateur. Son œil noir, talisman de sympathiques flammes, avait de ces regards qui vous transpercent l'âme. Tout disait que, vieilli dans un art clandestin, sans peine il déchiffrait les pages du destin. Mon fils, me dit sa voix pompeuse et fatuaire, ton cœur des passions a bu les lectuaires. De trois vastes désirs le groupe effervescent, comme un sombre simoun tourbillonnant ton sang. Je devine quel bien saurait te satisfaire. Tu voudrais t'éjouir au sein d'une atmosphère qui distilla sur toi la triple volupté de l'amour, de la gloire et de la liberté. Liberté, gloire, amour, formidable génie, à qui les fils de l'art doivent tant d'agonie. Ah, combien d'aspirants à vos parvis sacrés, repoussés de la nef, meurent sur les degrés, et ceux devant lesquels vos portes s'ouvrent toutes, ceux pour qui chantent haut les orgues de vos voûtes, que vous leur vendez cher le triangle de feu, dont vous glorifiez leur crâne sans cheveux. Vieillard, lui dis-je ému, si ta pensée austère de mon âme profonde explore le cratère, sans doute ce pouvoir que tu reçus d'Allah, cette intuition ne se borne pas là. Des choses à venir, le plus condensé arcane, pour ton œil surhumain doit être diaphane. Ta magie, est-ce pas, ces ravures aux démons, des charmes, des secrets dignes d'un Salomon. Sorcier, mage, devin, j'implore ta puissance. Apprends-moi si les dieux que mon orgueil encense, de quelques diamants adorneront mes jours, ou si leur trinité me régnera toujours. Je le veux bien, mon fils. Or donc, prends ce volume. Loiserac, pour l'écrire, a donné maintes plumes. Lis le premier verset. Si tu ne comprends pas, ne t'alarme en rien, car moi seul, ici-bas, j'ai le don de trouver ce livre intelligible. Pendant que tu liras, une force invisible t'enlèvera de terre. Alentour de ton front, des murmures, des voix, des ailes brûleront.
interdit à ta chair les frissons de la crainte. Tu ne tarderas pas à voir le labyrinthe qui ceinture à long pli le groupe radieux des 3 temples de jaspe où règnent les 3 dieux. Chacun de ces palais, devant son péristyle, présente un obélisque en bronze, œuvre de style assyrien, qui porte inscrit sur ses talus les noms des suppliants par le génie élu. J'embrassai le vieillard, et prenant le grimoire, d'abord j'en admirai la dorure et la moire. Puis j'ouvris les feuillets, et je lus, aussitôt, un nuage bruyant me prit dans son manteau. Je traversai les terres d'un élan plus véloce que celui de la trombe, aérien molosse. Peu à peu les démons ralentirent leur vol. Je vis le labyrinthe, et j'en touchai le sol. Sous un platane, au flanc d'une colline ardue, les 3 temples païens surgirent à ma vue. La première ferveur fut pour la liberté. Vers son portique blanc je courus exalté. N'attendez de ma phrase aucune fioriture sur les compartiments, le dôme et la sculpture de l'édifice. À peine y jetai-je un coup d'œil. L'obélisque d'airain qui se dressait au seuil absorba tout entier mon œil farouche et triste. Or, mon nom n'était pas sur la pompeuse liste. Blême comme le roi des épouvantements, je m'arrêtai glacé. 1000 pressentiments de funèbres couleurs en mon cerveau sourdirent. La raison, la sagesse à l'oreille me dirent: pour jouer un tel jeu, tu n'es pas assez fort. Fuis, tente sur toi-même un héroïque effort. Mais l'orgueil m'écria que je serais un lâche si je m'en retournais sans accomplir ma tâche. Alors, sur mon visage, avec intensité, je rappelais le calme et la sérénité. J'invoquais l'espérance et, m'efforçant d'y croire, j'arrivais taciturne aux portes de la gloire. Mon œil interrogea l'obélisque divin sur sa quadruple face. En vain, toujours en vain. Pas de nom. Cette fois, ma douleur fut plus digne. Ma tête s'attrapa d'une ironie insigne. Mon cœur bondit de rage et, faisant le géant, se permit de traiter la gloire de néant. Je pensais que l'amour avait assez de palmes, assez de beaux festins, de solitude calme, pour me faire oublier, dans leur solennité, le dédain de la gloire et de la liberté. Donc je repris courage et, d'un bond frénétique, je m'élançai devant le 3e portique.
frères en orgueil, vous tous dont les 20 ans ne font que de sonner à l'horloge du temps, vous qui, franc contenteur de ce siècle néfaste, voulez accidenter votre vie avec faste, et nourrissez tout bas l'immense ambition d'unir à l'action la contemplation. Dites, comprenez-vous qu'à l'âpre névralgie de ma sombre nature exaltait l'énergie, pendant que je jouais, bourrelé de remords, mon dernier coup de dé sur la table du sort. Frère, là comme ailleurs, mon regard n'eut à lire que des noms étrangers. Pantelant de délire, je tirai mon poignard et, de ma forte main, je ciselai mon nom sur le bronze inhumain. Alors, pour châtier ce hardi sacrilège, la théâtre à l'horreur d'un pompeux sortilège m'enveloppa. Le ciel couvrit son pavillon d'un drap noir que zébrait un sulfureux sillon. Et, du creux des nuages, une voix dramatique laissa tomber ses mots, comme un oracle antique. Puisque liberté, gloire, amour t'ont défendu l'accès de leur temple sublime, puisque, d'abîme en abîme, tes 3 plans de bonheur ont roulé tour à tour, prépare-toi, jeune homme, à descendre la pente qui mène au réceptacle où, sur un trépied noir, siège le démon pâle à la robe sanglante qu'on appelle le désespoir.